Assalomu alaykum bardun aziz. Buri nav rasid. Tuhochoy khushukh shu zurush omad. Kabacho omadagi ay. Dur polni komplektatsiya dora zamzam. Hamma chi dora da misvok, tasbe. Surat dora da maqsad charm dora. Joy namozi nav omadagi ay. Nahi dasras, nahi arzon. Dastavka lyubo joy dastavka dorim zakaz knin. Dar kor boshad. گولم داریم تورت هم داریم همه چی هست های همه چی هست های ایلو بوجه ارزان های انشاءالله ارزان یافتین بوی بو ارزان میکنیم ما شما ارزان یافتین ما بو ارزان میکنیم نگاه کنید کباچه های انا ایتاری اومده گیه ایمانا الاسقو مچید دیده دا صورت کبا هست های صورت الاسقو هست های ساعت کبا هست های همه چی هست ایمانا جوین موزوی بو صفت الو اومده گیه نبار بسیاره بچه ها زکاس کنین زکاس کنین انشالله ما دستفکه داریم لبوجه دستفکه داریم دستفکه میکنیم نرهی ارزون تورد گول همه چه هسته مودا مرحبا نومرو برای تماس در اکران حتما زنزنی این نومی کانال اسمان رگر گوید همه چی دارم بسم الله الرحمن الرحیم نویسه گیان جوین موزو رو نگاه کنید چخش رای مانه گلو هسته گلو هسته چیپتوی ارزون در کربوشا مرحبا اوی کمپانی ارزون دیسیتنه چیپتوی ارزون میفروشد این کانال عثمان رگا زنگ زنین سکیت کرد قبول کنین مرحمت کنین بچه ها تلفون خلاصلر عثمان رگا رو نسلرین دیسویتنه ارزون که براد اوزبیکستان توجیکستان قرقستان فرق ندارد دیسویتنه نخری دستر است نخری هست سیز چی اکا خلق بود چات کمی چکر شد اکا رگر بپیش حالا ماشین همین خیلی خطی رفته اومده استم چپر رفته اومده ساعت فایزه یکان خدمت باشه تلفن کنه مایلی بچه ها زن زنید السلام علیکم مردان عزیز امروز 15 همی اکتبر روزی یک شنبه ما ماشین بزرگ شهری ترسون زاده اومدیم حتما تو ماشین کنید بزرگ و مازیسیون کرا سر میکنیم ماشین بزرگ شهری ترسون زوده لبا سرگان لاریم است که لبا توپ دید منه اولمیش می دید لاریم از لاریم 70 تن هر خویدی 70 می هر خوید لاریم یه چی کلی؟ بزرگ 51 می کلی بیر مال لار 51 دست هر کویت آرسته بیر است کاروش 51 از او سعود کرده 700 از نه مونده گیا Bu yeli ne etçi? Bunu yeli ne etçi? 12 Osman Aka 12. 12 iken bunu. Ana. Yeli 12. Soruş divozda. Lekin ten dora. Pancoya kazo savdo kras bacı. Pancoya kazo. Ten pen koy da. Lekin bunu var bakarsa şu maraş teni ya. Agar mol pol taşıyım ben dediğim o adam bölse. Başka bunun işi bölse. Hocalı işi bölse. Bana şu git adım. Bana karaydı. Bana o. Bana şu üçleyin. مستحکم شتینی بلانم اشتلتر یه راست ده مثلا ریسی راست خود کرگی ماز حالا اون بورد کلا من دیو تر مایست نه نه چه چکی گردی لارین زیر لیکن کی ایتم یه بار تیپون دیچی 908 86 86 73 Matiz çoğuma da gel bacı Matiz ya gala Matiz cinden arsa yani detaş metalika pancı hazuri çortaga ABS kansani dora de hazur haysat de hazur haysat olur نه عمر دگی آنا شیوریلی نیو کنید بچو علی دورو من حماد نیکیل دا پولنی سالون توزا بازار یختا باخلاشکار سودا دو پیش الکتروپاکی میخانیکا ماتشه دا این های منی دا فقط سرس طرف و یختا دیگه دورا مانا ایشا امین نه پنجو هزوری میگه مومیله دوره دید می؟
چطوری ماشین در کار باشه هم اینم بود ماشین هست این سپارک ای ماتیس ای مکانیکا ماشین چه خوبه بنا برای اچکی جوی Airbag, firebag, dorada. Düpeş elektro paket de. Kan nömer? 932. 932. 22. 22. 12.02. 12.02 bana. Hop. Savdo kılıştı mı yok mu? Prontasın. Savdo kılıştı. Hay, bunu mu? 45 bin kıldı, bunu 44 bin kıldı. Ana. Çili çor az ol, çili panca az ol, savdo. Kılıştı. Spark ne çıkıyor? E Matiz. Matiz'i 50 kredi yaptınız. Abi om ne? Abi om ne? Rasta boşka bölgen vagon. Bana nömeri padarka. Nömeri padarka? Şey nömeri mi verirler adam? Hem aile. Bana. Abi om ne? Avtomat. Avtomat abi om ne? Nömer nasıl adınızda? Nızda. Abda açtı diyor. Darkor boşu abraşa sakineyim. Savdo klasıda da bana. Koja deydi avtomat. Avtomat kadar yürgenler için bu varyant deydi. Kerek böse op gitti biraz. Çok güzel. Bana kızı kaldı gibi böse telefon kıladı. Konteyner bu rakam. Ses silindra karesi. 3 tane geçen bu tim bol. Bu yine avtomatçı. Bunu savduk kımal mı burada? 32 kılış yaptı. 35 kılışı böyle. Yılın geçti 90? 2007. 2007. Çil hazır sonu da bunlar. Ya mumbele duran. Zor hazır rahmat ama. Daha zor hafında soluş. Aa, ama kana zor mu? Yetti. Hanım, gözden geçirle hanım. Transit. Makul mi? O da ne diyor? Çağ azı saldı. Biraz ne dostu da? Pul oları ne için diyor usla bunu? Pul oları 35. Sipan cazor bu metin mi? Boşun rasta boşka bölge. Yaksadı navadı haş mı? Frabeyi durar. Boşun lapka papka bronca ketme kanka. Yüz boyu cevap. Cevap mı? Yüz boyu lapka kavurgası cevap. Kaç nömerge? 938 10 36 36 gel. Bu boyunu ustaga göstereyim pulunu versin. Lapka. Cevap ama cevap. Motor. Motor açılgan mı sen padar? Hidravlik elektro paket. 100 boyuz ha. Bir rasxod minada. Bir rasxod minada. Bir rasxod minada. Başka ne yok ki ne de? O zaman hadırımı şu metiyam. Dakimin dura, dakimin tendirofka dura. Transit çöt buralardaki ya. Sanata 2015 ayısı olur. Yaksadı bir spanca olsa mı Narmon'daki ya. Yaksadı bir spanca olsa Narmon'daki ya. Agar haridori cihazman toza boşa, yani sakt haridor boşa, inşallah megan ya mumile çok karam etmeli. Mumile çok karam etti. Moşine ya bu kuşu da moşak mı? Elektro paket. Buna çıkıla. Sasyen moşine ni gokmedi lan. Buna şu makul mi? Multirol, avtomat, klimat kontrol, kamera. Hama funksiyonal dorada. Hatma zang zani. Buna iyice şunu nigok kine. Pom padrom şu metiyam hatma nigok kine. Hulas haridori cihazma boşa mobilya dora. Motor ciddi ay. Sanata. Hup. Soli baro var da işe yavuz. Cenab-ı Hüseyin gibi mi? Şu da burada. Ona önce bu. Ponza. Dahum mohi ponza. Karip şonza. Ben malo. Tırs tırs. O zaman numara telefonu şu memunu. Mumile dura. Bakıyor mumile sağ dura. Nasıl sisi? Panco, çilisi, navadışı aşı. 933, 50, 43, 93.
numarga telefon qilasizlar. Chotki narxi beradi. Shu roli narxi beradi. Vobshe shokolad narxi. Ha, motor kishokali ma binam, drun motor injektor ay kokhi. Bacha 25000 somona injektor motor. Yagon lishni kor nadora megam. Kisho ida? Kapot shami ya tonna hayin. Kar injektor rasxod nadora. Kasi megire hay mekina faqat. Benzin ha? Gaz benzin kati. Vabshe pusidan 25 ta mega mumila xub dora. Dokument bu kadagi bacha e. Dokument ham dora. Ana, dokument. Salon, toza, shuru. Chamo? To iyuna hujjat dora. Ana, nomer telefon cham bit? Nisanizda? Nizda? 8205. Çöt ki moşinca. Moşina mebini dambe giriyor kulas. Tayyor namadını. Aynı olsa bir açıda gel. Kaç o? Koyulgan motor gengi kılıngan. Baş o. Cigarla karayla. Moşu 35.000, 2007. Rasyede menip gelingen. Rasyamış kılıngan. Bronca çırılmadan, tekşirip, usta bulan kere ol gün de yaptı. Tamam. Olmasın, yıllık dakimin kıdırılmaz. Kada oy kılınken, motor kılınken deydi, çöt ki acı. Bir yıllık dakimiyeti bile kıdırılmaz, hoğla salarını, farkı yok. 35 bin diye yapıp, bu kam kök savdu böyle aldı. Ozumuz bana mumla kılınardı. Çırılmadan, çırılmadan diye yaptı, çırılmadan diye bana. Sipan cazı onlar mumla duran. Süzdeki musluğun içinden duran. Rasmı süzdeki ay. Kadavoy motor nav bacho salona toza matiz de ay probeg 171 gazor gashdagi ay men aytdim paytim hamish qo'yda videora xaridoru bacho ablashasa kire men ham kamera men aytdim paytim hamish chotki ana matiz de ay dicha mana o'z durin o'shini yo'q kuni dava Mumilek hara metal, mekanik abacı. Bu mekanik. Kol benzin. Gaz katı umman kaçta gini. Benzin. Ne çıktı 700 lira? 5 yarım. Ha, 5 litre asko doğru abacı. Ona. Zingilet asla da. Telefon kılıyla. Nömer telefon ne çı? 109. 57. 57. 2005. 2005. Çok ki narkı bir adı mı ha? Balonla Ankara'yla. Balon yine ha? Slogan kim koptu ha? Ha bu balon değil, slogan. Almıştır adı. O gün oldum. Tamam. Dört de balon koysa? Dört de yemez, iki de. İki de oldu ha? Ha. Tamam. Kabaço avtomat, karopka. Bistisi hazır, somona ham gaz ham benzin katı. Yani haridoru mi bina? Peş moşum olmada savlu mekinan değil mi Asad? Moşu ne dedi? Spol verdi o. Savdo kılıçtı mı? No. 500 euro 500 sum savdo kerek gibi das. Birlik dokument bom yok. Dokument ne dur ha? Dokument ne dur? Dokument yok. Lekin stoykalar joyda değiş yok. Toz bir kuramız o zaman. Bunu stoykalarını bir kuramız o zaman. Bunu stoykalar. Karo avtomat karopka передача. Dısa da zor probeg dora. Du kalit dora. 23 bin bisse yazor aka. Tamam. Nömer telefon neçidi? Nömer telefon neçidi? Nusal sise. Duozda. Bisi çor. Şas. Bana. Sağlık klasında da sabit bir ama o şunun. Neç bir lan koydun? Bana berden oyn. Neç bir lan koydun? 30 bin deyemez. Bana berden, bana şardan oynayın. Bana şuna koyuyor. Karın kanı oturuptu. Balonlardan kışlatıp koydun da. 30 bin lan koydun. 30 bin lan koydun. Ha. Hoş. Gazı bor. Gazı bor. Dokumenti bor. Hop. Hop. Gukka şumka kılıngan. Gukka şumka kılıngan. Yangi. Aha. Doyları top da yuradı. Zür. Bozor savdo kıldı mı? Bozor savdo kılıçtı. Gaz benzinge yürgen. Gaz benzinde yuradı. Bozor niye çıkıldı? Bozor
Yok, cazman böyle yapışken ne çıkardı? 20 kıldım. 25 yarım, 25 mi kılıçtı? Bir madin. Ha, bir madin. Buraya muamlak kıt bir ama. Balon yan koydun? Balonla 4 tane balon yan gel. Stoyka lanjron udar yemeyken, buraya önce udar yemeyken. Stoyka lanjronları top tozun. Balonlar 97'de, 7-98. Suyu kılınganı yok mu? Yok, umumdan kılınmagen, ketmagen. Bana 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 bana. Korsatayım ne olur bana. Böyle. Toza masumda körü olsun bana. Şimdi sorar vatatlar. 26 ile bölse veresen ha? Ya. Bana nasıl otu veren onu. 300 binden bana nasıl otu veren. Prabilgem 12 mi? 300'den bana mı otu veresen? Ha. Orka bagajlarıyan center zamukları işlerdi. Orka bagajları. Si hazır somon mega mobilya dura bu. Gazı, tabletka. Tabletka gazı bol. Başo, yaç mı mobilya karamet ya da. Stop far arginal. Bispanç'ta ne dudas? Bana. Numara yine ait. 770. 077. 077. 017. Telefon kısın konkret ne haridor mumla kudur. Oklaga bale çıkan boku bana. Hojanski. Bana. 96. Pulu kança? 22. Benzin gaz. Fakat benzin. Benzin? Bir sizde hazır olsun bunu ya, mobilya doğru. Toka gaz katı kaçtı gidi. Benzin katı, benzin. Moşu toka benzin katı kaçtı, benzin ay. Bu mobilya doğru rağmen. Bir sizde tanak mı oda gen, yani bana ucuz on. Moşu içe de, umada dide savda kara mı gidi o? Yani. Mekanik. Yak sadı hafta daş para bek duran. Numer aytin. Numer telefon. 919 44 66 68. Bu savda kılışıyor mu? Şöyle açtın. Savda, savda. Neçi geçe? 18-19 kılışıyor. Ha, mal. Beşiz bu sizde. Bak, çok aytın değil adı. Kim savda kılışıyor? Yani. İyi. Biz üç dedik taşıdık. Başka ne kokuyor? Silse hazır somon nar. Vagon değil. Yeni neçin? 98. Hmm. Navada haşta. Benzin ne fakat? Kolu benzin. Kolu benzin. Dokument kança koyan? Dokument kança koyan? Dokument sıra yok. Karı bakıyor bana. O zaman durun salon ya bunu şomet ya. Yine salon çok iyi toz. Salon. Dedim mobilya doğru. Kasi salda okunan agar mobilya doğru. Radno ya bana verdi. Ona radno ya? Radno. Hı? Radno, libo joyun. Stoyka ranjiron, cavo. Cavo, 100% 150%. Toz, ben içini göster. Bagajları koyduysa. Yaksa da şu hasta zor kaçta gemoşin. Şaşaka desteği yok. O şinçe. O çıkanı bir. Kanser motoru rmen çıkarıyor. Kanser motoru rmen çıkarıyor. Çaşkilerde kırsatıyor. Açkilerde rmen. Kırs hamma cüyü izliyor. Yok. Numara da yapır. 558 558 00 00 29 66 209 ha. 22 11 22 Ketti. Morning. Kia morning bacho. Morning çay zor. Tip turun daçika dura kafoda. Diskoş kız radnoy. Kia navsagyan balmuş sat poiza. Balmuş nağza. Типа малбош не да и сафедам не раньше не гокилен да кой деви ат четка дура юзма дурин салон шум айтам 8000 сом он меган 11 мотор як яга як дай а михалай да ай хужан вардаги ан четки он машина не гокине
peşim orada. Motor. O zaman durun salonu ya bortmuş güne. Koy da bir. Tanirovka zor da. Bak şimdi gökünü de. Tanirovka hem ne yok? Çetki de. Koca salon. Kasi megir akı bana. Pon elektro paket, multirol, hoş. Start stop dora, avtomat karobka, abagrev rol, kansener, magnetofon, hama funksiyonal dora. Hama çi diyor da. Elektrofka rola dora. Kafo bolmuşa va. Xullas. Moshincha qanda, moshincha xub bidas. Zuray. Koja salon, chotki. Rohat qada hay mekinin, bacha, rohat qada. Chiki hay mekinin. Ey, Svedora. Nejo. Dida. Ters ters. Like azam. Nume telefon? 935 83 908. Ну и мощнче, дигар мощнче, да? А что, мотор до дизел? Не гок не. Вот я подробно что метя. Я сад панджо хазур, растамушка караметя. Растамушка караметя. Хоп, МК, тоза, чорда, хам солай. Фарошум. Дида? Zuray moşunca. Ben de zor. Moşun tozda moşun şu BMW. Dizel hele ki. Moşun dizel. Elektro paket. Pamyat sidenya. Dura. Öyle. Koja. Panorama dura. Lük dura da basa. Multirul. Mekanika. Mekanika. E avtomat karobka. Xo'p, hammachi funksional ne? Yam o'shit zur. Ko'rmay qilaman da, nasad yagon kommunal nadora. Shuna toza xush. BMW chu me fahman da, BMW katikas. Kordora yoki mashina haykatdagi ham medona. Nima uchun chu? Eko rejim dura. Sport rejim dura, eko rejim, eko pro dura. Xo'p. Жесткий кош, старт-стоп дура, климат-контроль дура, камера дура, хоп, полный функционал ай вообще, бей мало, вот номер телефона ж мемуну, а пазан за не, я за панжо там умиля дура, ой, умиля дура, номер телефона ча, номер Hamu navisagi ha? Benimce. Anın sadisi, bisidi, ponzasi. Kurlas, moşina. Kasi hare dur boşu marhama. Cide savduk ne? Da moşu bulur, şaştırsınız o da. Anında termes o da gel. O zaman imce da. Buyan ve. Başı ne gok ne? Bana vektora. Opel, sırha kay. Çorda hazır somona mumile dura. Yagon kambudi nadura. Motor, fator, ama joş saat bu izay. Hali doğru boşa marhama. Numero şu memonu hatma zang zini. Muşin dehu. Dakimin kada giye bacha. Dakimin dura. Dakimin dura. Dedi mi? Yine muşin ça. Sasyen muşin emitar ya. Gaz ha? Gaz, benzin katı mega. Çorda da mega mumile dura. Lük bu gaz. Yok ne? Bir malu. Zang zani saldo kara megri de inşallah. Çorsa da zopra bir duna. Mekanika toza. İn salon. Bu. Bu mumila dura bale. Nüve telefonu gavza. Nasıl adınız da? Si haftu. Nol yak. Navadiya. Ne ne muşu? Vektora.
Ne adım sol bu dastaki? Bu da alçam. Zavadi künde o. Ozi mazav bacho ya mi izjak künde zavadi mekeli mazeyin ga. Ya ma ozi ma toriya borbini. Ozi ben. Sumanaka xormay. Salomat. Nazo. De malu. Zanzani ana oş. Korkuni motoram buna. Motori akrabiklar. Asraji zadagi ya motor asraji ya. Nar şam arzu. Motor şam sos. Dinlemek lan? Ne motor nam kadar geldi. Ana. Çötti.